Anuttin abangphu bangphi atum pusitame election jokdet pen aning thekthe bibi amek jang i-e, ano jang i-e, bacho thekthe jun thekthe atum pusitame penap anke kopi abirta ma ilitum longdun pame po don marli atum lapen kenangklang dakpo, komat aparty si kehaiji ma itum penap kenangklang dakpo. Lapen ke hala chiklo jon jonni aphrang mei meeting along alanglitum kachechok-i, kachetheng-i lapen chechini lorlor amonit pusitame chechinine ason achekrong, tovar chetonglok anta chemeng pingpong pingpang, chelang cheding dingdang jo. Ali suilep, ali suilep jo la-an pinlo, penap anke itum angthek longdun chitpo. Lasi lapen hala non malom la kaviral varet aphuthak hadi asap si ningjedun chomi pu neli pusitame. Kedamtang apor ahut hala meeting along alangli ningjedundetlo tema jo, kopi apu aningje ketong ne kopi ne chininedetlo. Labangso party jongsi haidetlo pulote nephan arphek penang samu mati di alangli kachipudun he. Amat abangke non abangke hala arphek pangrum atum pusitame dokoklo jo, atarak tarak arphek kapangrum tangho, la henten tangho, social media along chepaklang thu jamilo don marli atum, ingnek thumeme chenam lapen. Lasi ilitum ladak kamatha dak kapangchim nangji abangke lalo. Mei meeting ahut ningje ling ningjepo, alanglitum ajat asai tame dengponpo. Lasi halabangso alam abangke ilitum abangke chodindun nangnelo lapen ke ilitum ili ning seklok abangke nangnelo don marli atum. Karbi hijan ko-an kachechokdetpo. Itum Karbi hijan ko-an kachipudetpo. Ju chesabi ta methang Karbi alongsi dokokpo. Lasi itum lahai abangke nangnelo, thangta klem nangnelo. Kai ateng, kai arni ingsamjin pensi do nangpo ilitum athe. Madu party le hainoi, Karbi Anglong aphan nongme van nangpo mate Karbi Anglong along kopipi asai si keklempon nangji ma, alanglitum ingsamjin pen klempon nangpo lapen Karbi Anglong arat atum kopi kesung si non kedo ma, alanglitum pusitame chini lorlo lake, alanglitum labangso kesung pen alangtum kapajokponji aphansi alangtum klempon nangpo. Majok aparty le hai pusitame. Lapen ke ilitum kaiketa kehangkong, kaiketa ning chepangsam-i mate kachechok-i, kachetheng-i, kachipu-i tot alam pen, mate ning kekang-i alam pen kachipu pusitame ilitum labang ring chipupedet nangpo, lapen ke itum kar-i kopima, mate Karbi Anglong arat atum kar-i kopima, halabangsi ilitum abangke ardi enpon nangpo. Kaiketa hangponponglo, anuttin aparty atum pusitame hangponponglo, mate di hemprek, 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 hemprek pu. Labangso ahemprek abang kopusonsi kapachunpon thekji ma, labangsi alanglitum ardi enpon nangpo. Madu party le haiponlo. He Karbi Anglong arat aphan ke alanglitum aning thir-et, aning samjin, kebeng ave keplak ave pen alanglitum inghonpon nangpo. E nangke halason aparty, e nangke lapu aparty pu alanglitum puponpe pin pen alanglitum ingsamjin pensi Karbi arat aphan inghonpon nangpo, inghon jinsopon nangpo. Lapen atok anu, inglong atok anu kedo Karbi atum aphan pusitame alanglitum humri dam pen kopi akesung ma, kopi akeboi ma, la kedak do pu alanglitum humri dam pen alangtum rap dam nangpo. Karbi Anglong arat akar-i ke lahelo don marli atum. Lasi ilitum rong aso atum pusitame kalili kalanglang ilitum chondun pro ke nangne don marli atum. Pini labangso party haiji, penap labangso party haiji. Ilitum puthe un-e labangso party si kaiketa dothepo pu ilitum puthe un-e don marli atum. Lasi penap pusitame komat aparty tong haine chinine. APHLC tong kehaipone mate lapu BJP atum tong kehaipone. Nangli pusitame chinine, neli pusitame chinine. Lake Karbi Anglong arat arideng si kedo. Komat aphansi alanglitum ning kachingsam kepi ma, penapsi kangchap along itum thekdun longdakpo. Lasi ilitum social media along pen lapuson lapuson itum hedi chepaklangdun-ik nangnelo, lapen ke lason kachotsorsa hihin kachiputot ke ilitum hedi klem-ik nangnelo, athe bang along le keleji, ilitum Karbi alongsi keleji don marli atum. Asap sebet a-Karbi alongsi ilitum chinghon thekthe, chingrum thekthe pulote ilitum kanahok ke malom sebet tame. Lasi damtanglo, damtanglo. Non ephrang kevangji abangke ilitum Karbi Anglong arat do-an, atok ano do-an pusitame ilitum ning isivet do nangpo. East, west, henten ilitum chipu nangnelo. Itum mesen pensi kam klempon nangpo. Madu party le haiponlo. Karbi Anglong arat akesung abang alanglitum munchi pon pame, ardi en pon pame si alanglitum pajok pon nangpo. Lahelo Karbi Anglong arat atum akar-i ke. Pu-an hata neli hang pon kong mati di. Madu party le hai atum sap dun nangnelo. Halabangso party le hai atum jong nangnelo, chipudun tot nangnelo ilitum. Athe non ephoi jongsi lason party haidet, laso party haidet, et henten nening kanglo henlo kachechok, lahai abang itum klem pon nangnelo. Ilitum kachechok kachetheng pen ne ilitum kam kechokche kali, ilitum lamsam namdok pen kachinghon angthek chepaklang pensi ilitum ajat asai tame chonji dam marli atum. Lapen ke ilitum Karbi hijan jima chosorsa tame bang longlele, bang akhei longlele, ilitum Karbi akhei alongsi nangleji. Lasi la-anvet alam pen ilitum an arong chipi-u nangne, hur chodut ilitum klem nangne non marli atum. Ning samjin, ning thir-et pen le hala arleng kethe atum pu sami paklem pon nang, padam pon nang. Lapen ke madu party le hai pon pu sami hedi plak pon nangne, nang ke halason aparty nang, lason aparty pu plak pon nangne. Karbi arat akesung kopima alanglitum lang chari pon pame pen klem ponnoi, dam ponnoi. Neli ahin pen pu sami penap madu party le hai pu sami neli ahin pen sami kardom parjudunlo de ha, kardom.